Si te apasionan las aventuras, no puedes perderte el Bosque Mágico. Adentrémonos juntos en un mundo de ensueño. En un rincón secreto de España, se esconde un lugar donde los árboles parecen susurrar secretos y los ríos entonan melodías ancestrales. El Bosque Mágico no es un bosque cualquiera, es un portal a un universo paralelo. La gente del lugar cuenta historias sobre hadas que sanan heridas y duendes que ayudan a los viajeros extraviados. Y no es solo un cuento, puedes comprobarlo por ti mismo. Déjate llevar por sus senderos hechizados y descubre criaturas fantásticas. ¿Te animas a vivir tu próxima aventura? El Bosque Mágico te está esperando. Dale a me gusta y suscríbete al canal para descubrir más aventuras increíbles.